guys, kami dari Kembar Teknika. Hari ini kita akan melakukan uji coba mesin spinner atau peniris minyak. Nah, untuk spesifikasi dari mesin ini mempunyai dimensi dengan panjang 50 cm, tinggi 60 cm, dan lebarnya adalah 30 cm. Nah, mesin ini menggunakan penggerak berupa dinamo berkekuatan 250 watt. Dan untuk diameter dari dandangnya ini adalah kurang lebih 30 cm, sehingga kapasitas dari mesin ini bisa sampai 2 kilo. Nah, bagaimana cara kerja dari mesin ini? Yuk kita coba. Well, I like them real wild, B-boy style by the mile, smooth black skin with a smile, bright as the sun. I wanna have some fun, come and give me some of that yum yum chocolate chip honey dip. Can I get a scoop? Baby, take a ride in my coupe. You make me wanna shoot. Jadi, yang pertama kita masukkan terlebih dahulu yang akan ditiriskan. Yaitu ini berupa keripik singkong. Lalu kita masukkan ke dalam mesinnya. Setelah itu kita tutup dan kita nyalakan mesinnya. Oke, jadi minyak dari hasil tirisan nanti akan masuk ke dalam tempat ini, melewati corong yang sudah ada. Karena mesin ini menggunakan penggerak dinamo, jadi mesin ini stabil. Seperti yang terlihat, getarannya tidak begitu kelihatan. Setelah selesai, kita matikan terlebih dahulu dan kita lihat hasilnya. Oke, jadi kita coba satu. Hasilnya sangat-sangatlah garing. Oke, kita lihat ya. Nah, dan tidak ada minyak yang tersisa. Nih, sangat-sangatlah crunchy. Nah, tempat ini bisa dikeluarkan guys, jadi nanti bisa langsung diletakkan di tempat yang sudah disediakan untuk keripiknya. Nah, caranya bagaimana untuk melepaskan? Ya. Jadi untuk melepasnya kita harus memegang fan beltnya terlebih dahulu, lalu kita putar ke kiri. Nah, langsung kita tarik. Oke, untuk mengeluarkannya. Langsung kita letakkan di sini. Ya, sangat praktis kan? Ya. Nah, sekian itu tadi adalah uji coba dari mesin spinner atau peniris minyak. Nah, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Bye-bye.